Dipluso Langmang Ronghang LP School along lo thanbang atum lapen SMC, rong asar lapen rong arat atum along an pherangke atum kahumri dam. Nong 26 Duarbagori constituency keparlo Dipluso Langmang Ronghang LP School along kedamtang niphai 23 Chiti achiklo arni social media achatai along mate kaprek kaprek news channel along keklangpon lo kacharli aklimsomar atum aphan sangti kaparoi pu alam ke keklang aputhak ko-an ahok ma bangso aputhak tongsekot pen pherangke atum kahumri damsi rat aphan klardak alam kapalongji aphan Dipluso Langmang Ronghang LP School along an kahumri dam. Lasonsi penang an amonit atum ke amethang ale aphan mathasi angkur apholong alam chinidunde pin pensi kaprek kaprek social media achatai along pen video endunsi amethang social media achatai upload det titi aphai dopik hangjanglo. Lason athaksi inut Langmang Ronghang arong amekar Ren Terang pu abangphu setame alangli konane kejui dam pen hem anatthu kachevangbom ahut Dipluso Langmang Ronghang LP School aklimsomar atum kasu-ot krai pen sangti kevan chejengron thekdunlongsi alangli thangnat angkur apholong alam chinidunde pinsi video endundet pen kaprek kaprek WhatsApp group along share det ajok non abangke bangso a-video rat ahongjai along chethangphluklo. Bangso alam ke aputhak pherangke atum lo thanbang Philip Singnar aphan karju patertoksi ahok alamthe longponlo. Bangso along Langmang Ronghang LP School Headmaster Philip Singnar pen ahokpet alamthe kelongpon lason henlo. School ahem along chodet jundet pen arni kesopik pen ajok school asomar atum abang amethang kecho-i akasu kachecham damlo lapen ajatlo lang chinglu damlo. Lasi neli permission nangchohangsi pachinglu damlo. Ahoklo. Laso ahut neli inut banghini themuchot atum aphan lang kachinglu dam ahut sangti asapso tengki kevak dokok. Laso atengki kevak along mo lang chingludetlo pulotangte sangti vanchomtha pu pudunchot. Bonta neli ke anuttin aphan ke sangti vantha pu ke pudunde. Bonta osomar atum abang an kecho-i akasu cheponkrai amatsi anuttin ta lang chingludet pen kevang ahut abangke sangti vanthukrai. Neli anuttin aphan ke sangti vantu pu ke pudunde. Inut banghini themuchotchot atum aphansi asapso vanchomtha pusi pudunchot. Lapen alang atengki kevak adim ta lahenlo. Lapen laso kevak adim ta neli methang amatsi chebonaiponlo. Athe lang ke kaike tame dorkar thepiklo. Laso apotsi tongsekot pen neli methang amatsi asap asup kaheno adim ke chebonaipondet titilo pusi ahokpet alamthe klardak pen Headmaster Philip Singnar pen nangchethandun lapen halapu rong asar setame kedamtang an pusitame lapuson lo kacharli osomar atum aphan ason ason akam ketoi thekdun longle lapen arju ta arjudun longle pinlang pusi Langmang Ronghang arong rong asar setame ningjepon lapen lapu ahokpet alam longponpe ako pen ke rat achotai along paklangponpedet nangji pusi kachiningri padopon lapen halapu Langmang Ronghang arong amekar atum an setame lapuson kam kapaklem loklok puke thekdunde lapen arju ta arju longle pinlang pusi pherangke athengno pen nangchepaklangdun. Lapen Dipluso Langmang Ronghang arong LP School ke aphrang pen le langdam pulotangte lo kacharli punon lapen school ahem punon nonsi kachingthur amo ta kedo thulo pusi ningje rinti. Lasi lapuson kemesen alo thanbang atum aphan nongno kejopi ke ningdukpiklo pusi hadak arong arat atum pen ningjepon rinti. Lapen halapu Dipluso Langmang Ronghang arong LP School along Headmaster Philip Singnar aphan angton alam chinine pin pen nongno kejo abang Ren Terang setame rong asar rong amekar atum aphan lapen lo thanbang Headmaster Philip Singnar aphan setame puthot alangli ahin pen neli chokchedetlo pusi diya chohangponthu. Neli ladak Dipluso Langmang Ronghang LP School along neli media atum aphan kephan ako alamthe ke nelitum kadokave ta media along tang ya pusi neli phan nangkoklo. Alam abang ke lapu lo jo. Neli school alang atengki along channel pipe tum ladak lo channel. Alang atengki lo masi tumi somar atum chujai jin pen laso along neli chai aphan alang le masi pu akathe le class le bomlang, exam si le bomlang masi atum abang along lo tengki la ave ma sir pulo, ave jo se nong ven lo. atep pulo, nai pula. Atep te kimi vanlo, bonta laso atep along cement pen bali bi chokpo, komat non ko nelitum langroi dampo sar. Langroi char dampo pulo, neli student atum ke dambom, methang rong akhat along. Si, lapen dak si chinglu chingthir ding pina amatsi neli ta kaita dambom ma bom ni ma amatsi damoi dampo ma pu dun che ko. Damoi chingroi chinglu damoi. Amatsi laso hala bali pen cement bi block lote chokpo pu bang. Laso ma bang pu dun ma latum nangdang ke la tanki bali pongkrai nang pusi hala thim chot bang si pin khat tahai lo, bon neli ta kadokave apu langroi dam-et pu ta chelang dun. Dede lo, class kangtui ta exam jite lang amatsi. Alam bang ke klang rok lo. Lasi kebonai adim ta kedo kali, mo neli nangpaklang ipo la, ya, patuli nang jo. Tap isi kefitting chok along. Ano det, bali ta ave lo. Dhela temang osomar kejui lo amatsi aning arong lo, langroi ani keso pen amatsi. Nang bali kehum nang rukong na pu tahai, neli ta chethedun long, jadi la ano la la. Neli dun long la batang paklem di nang di kali. Lasi neli Langpher chehi chot lo. Lasi pu president akai ta dolang pen kaprek atum ta dolang pusi jo nelitum SMC atum anta do. Selang atum sitame, ko-an si ahok ma, lasi amatsi bali bang vanlo, neli bang le pu, class kangtui atum aphan porikha sili bom, amatsi an chodang dede, ya, dam an. An helo. Te, kisuman atum pinan akoi lapuson si pi ho. Nanglitum nangli school along mane kam paklem re re titi pulo laso alam thak thak ko-an ahok ne, kedamtang non ma. Mane lahai actually bahira kam neli te, lahai hoiteng sapha nangkok ti mane, pini sapha ya ta, pini asan la rong pen se nangpachok pini. Kedokok pulo chip neli pen pen si sapha ho di kedo seta kam extra ke neli to. Bahira kam ke. Pini ta neli actually ke bahira ya moi ke to. Te latum la ada channel si dak ke methang khat langroi lo pusi latum kaita dam. Chinglu chingthi adim pinak lo alangtum arong ke. Amatsi lahai. Ta tumi ke nang-arju osomar ke nelitum langroi dam ponte pu amatsi dam pu. Amatsi kasi ta si pongkrai lo alam bang ke. Dak lang lo pen chinglu si. Lang lo. Nangli men chai sasa? Neli men ke Philip Singnar, dak nelitum self school kethan dai. Nangli ningkan an do bosor school kethan? Neli ladak lok si ha 2000 aningkan dai appointment long lok ke pining an 2024. Si ningkan ko la phli an lo sitame neli. Kethek, kethekthe an nang ke bor-i ponlo. Successful padevelop aphan ako neli chin lang bang ke develop ta develop lo ma aphi si chimatha. Sitame bang lat ke neli lang lason ne chini dolo. Ta la an atok pen ke neli bor-i ponlo. Neli mena kachimatha bang. Ta bang nang lang le mang ke kopi tong koson nang matha ne la bang ta chini dolo. Neli mena chimatha bang ke padevelop ponlo ma. Chimatha. Non sitame nangtum theklong di lahai PPA pen kono. Alangli pastor hem sitame neli, dak appointment neli aphrang ta dak school masi kedun abang. Sitame neli dun te dak school hem ave. Non ladak Thengpi arong, Thengpi arum pen isi kecharli. Ladak masi neli ta kecharli abang. Masi neli ta ko dak masi longdun thuphir masi. Non bang ke neli ta the-an ke padevelop ponpo masi matha matha ponpo. Lasi non neli kechelang abang ke develop ta develop. Hoi lo, government ta rap lo. Ante sir, nangli student abang bang an non ma ke? Student 41 do. 41 do di. Chok. Neli ta president, ya president tame atumi abang ke neli ta hok alam apot neli bang bi pon neli ta theklongle. Hoitu hala, to thai dunde katumi tame isi alam ke neliphan president aphan tame nangthan sik. Nangji pulote neli si, dak school along abang ke bi helo aphan tame neli si lang bomlo, rom dam tang sitame. Lasi mo lapu, alang sir tame thanlo. Abali kenai ya sabe. Osomar atum kasu checham dam pen pavan kran. Lo ani bang male ketoi ve ke kali. Neli sitame ahut dak adi pen neli ta chelang dunbom. Ako lahai school compound pen neli sitame nelitum sitame student pen pen klem hur hur ta dolo. Ako actually ke mo pen pulo sar pulo. Chainong nangkekok atum ba chainong pini nanglutpo pu lake ahok, ahok iklo. Dak ason ason athengpi dopik sitame nelitum managing committee SMC member atum pen nelitum chikim khatpo, Bandurubar ave nangtum nangtheklong pai kevak saisi. Apotsi nelitum ni pen chainong nanglut chok pitik lason ko ke lasi lahai apat atet he arta thanglu ik-etlo. Lasi Bandurubar le dokok asonte chainong pini dona joklo tahai le. Lasi lapuson neli non kedamtang an pu sar aphan kethekdun long student aphansi konat le bhara akam ketoi ta ho pini abangke neli theklongle. Ahok alam. Nanglitum abangke theklongle. Neli abangke theklongle. Neli president amalik lo. Neli ason akam ketoi jongsi bhara akam jongsi ketoi pute neli master aphan tame neli kachekji ta power do kitu le ki complain nangji neli ta power do. Da school a president neli lo ko. Neli aling sitame neli nangliphan neli kitu nangji a power do. Apotsi neli mek hini pen neli akai ke neli theklongledetlo. Apotsi neli thangta complain joklo. Atumi ason ta atumi ke neli ta neli ba detlo, arni ta sopik, osomar atum la kethang ok lang chinglu ta mi pula ancho det pen laso pusi master lo pen si thanlo. Si abadi asap ok sap pavan chong si pu. Langber pusu chetongdam pen ke ba. Langroi lang chinglu, osomar atum chinglu mane sangti patukra ya le. Alang video ni mane ta tumi mane ini supi ta do mane jumsen san ya lo osomar ba. Ke la pulo ma chonghoi lo alarni su de ya le. Mane alarni su bang ya le ba TDMC tu bang tu ba so di langroi bang. Mane ka tu enende. Tu enende ma bang mane tu kai lo le. So, lo pa ya le. Alarni. Te laso abali kepapu krai, laso video banai, banai nanglitum la kesemse president banai pen teacher aphan pachini det. Ho, pachini ni ta la matha dam, tong thek det he. Mane, mo, ai, ni, Te lasi laso video en nangkok kedamtang tame, lapuson akam keklem pon thek pon thekdun long mate. Thek, thek, pini lo he, lason ni, mane, ni ta matha le le, lason ni. Pini ya do, mane. Kedamtang ta klem, mane, toi bon pu jasi kematha ma mate kethek dun lason. Thek bang, thek longle la. Lai ti bang ani ang thek long. Nangli men sai sa? Nangli rong ke?